Hola amigos, ¿cómo están? Mi nombre es Jorge Luis Castillo, soy odontólogo, ortodoncista y odontopediatra. Esta vez quiero hablarles de un tema muy especial que es el bruxismo. El bruxismo es la condición por la cual las personas en la noche aprietan los dientes y eso genera dolores musculares y además no solamente en los músculos masticatorios sino también en la espalda o en el cuello. Hemos invitado el día de hoy a un experto en el tema, Andrés Pérez Zanussi, director de Fit Studio, quien nos explicará cuáles son las formas de poder manejar esto a través de terapia física. Hola amigos, ¿cómo están? Mi nombre es Andrés Pérez Zanussi, soy director y rehabilitador físico de Fit Studio Perú. En esta oportunidad me encuentro con Jorge Luis Castillo, que amablemente me ha invitado a esta conversación entre amigos para tratar el tema del bruxismo. Andrés, ¿de qué manera uno puede mejorar esta condición a través de terapia física? Nosotros usamos métodos como las férulas oclusales o le damos al paciente relajantes musculares. ¿Hay alguna otra forma de poder manejar este problema, el bruxismo, a través de terapia física? Sí, claro, Jorge Luis, hay otra manera más de tratarlo y de hecho hay una forma de tratarlo uno mismo sin necesidad de un terapeuta, ¿no? Primero hay que entender qué se trata esto. Básicamente los músculos de la masticación los tenemos en la parte lateral del cráneo y los tenemos aquí como rodeando la mandíbula hacia el mentón. Lamentablemente otros músculos también se incorporan cuando hacemos el bruxismo, como son todos los laterales del cuello y también la parte posterior, lo que llamamos la nuca. Entonces, para empezar vamos a tratar la parte lateral del cráneo. Tenemos un músculo plano en esta altura que vamos a masajear con los 4 dedos juntos de manera circular, hasta que sientan que pueden mover el cuero cabelludo y el músculo que está más abajo. Luego cambian el sentido y calculen que sean 30 segundos, que lo pueden calcular contando 30 Mississippis. Luego abrimos la mandíbula grande y con la ayuda de las manos vamos a movilizar la mandíbula de un lado al otro. Ahora se los muestro. Van a sentir que con el número de repeticiones la mandíbula va a comenzar a soltar un poco más. Luego tenemos que hacer tracciones con la mandíbula de adelante a atrás. La vamos a sujetar de esta manera, como una pinza, justo delante del mentón y la vamos a ir manipulando. Se puede llevar con la otra mano para darse soporte al cráneo. Después tenemos que empujar desde donde finaliza la mandíbula hacia adelante. Y lo van a hacer de la siguiente manera, 30 segundos también. Luego tenemos que tratar la parte lateral del cuello. Y lo hacemos de la siguiente manera. Un brazo lo dejamos por detrás de la lumbar. Y con el otro vamos a jalar la cabeza a la parte temporal. Y algo importante es que la lengua la ensanchen y la peguen bien al paladar y estén con la mandíbula cerrada. Luego hacen el otro lado. Al finalizar ese otro lado, hacemos esta posición con el pulgar hacia abajo y vamos a llevar el brazo extendido hacia el piso. Y lo demás es lo mismo. Mandíbula cerrada, lengua pegada y jalamos por 30 segundos. Igual lo hacemos del otro lado. Y nos estaría faltando nada más la parte posterior del cráneo. Justo debajo de la base del cráneo vamos a sentir dos músculos aquí que sobresalen. Y estos de acá los tenemos que apretar desde los lados hacia el centro como una pinza. Y lo van a hacer bajando unos 5 centímetros hasta que sientan que los pueden movilizar normalmente. O sea que se dejan mover. La presión de 5 kilos a máximo unos 8 o 10 kilos, es una presión fuerte. Y luego van navegando con esa presión en forma de cinta hacia la mandíbula. De atrás, adelante. Y para finalizar, vamos a usar los brazos como un gancho que por arriba buscan la base del cráneo y luego tienen que jalar la cabeza como si la quisieran sacar, que no es aplastarse sino arrancarse la cabeza.
que es importante que bajen bien los hombros. Muy bien, eso sería todo. Les irá a tomar como 10 minutos máximo. Muchas gracias. Nos vemos, Andrés. Nos vemos, Jorge Luis, y hasta la siguiente. Hasta la siguiente, amigos.